Жакъа дие абизе бокьараб жо буго цо гьадинаб жоха, хириял диналъул вацал. Дун гьанив имамлъун вугеб мехалъ батӀалъи гьечӀо ва нижехъго имамлъун вугеб мехалъ батӀалъи гьечӀо, дун хвалда аскӀов гӀемерав ккана, гӀемеравха. Холелъулги ккана, рухӀ бахъулелъулги. Хун хадусала, цинги дунго унги, доз ахӀунги гьединги ккана. Гьанже гьеб бакӀалда цо дида бихьараб нужее абизе бокьараб жо буго гьадинаб. Чи хвараб мехалъ дида лъалаха пуланав чи. БатӀа-батӀайса вукӀунаха чи, цо вукӀуна дуниялалъул рокъоб кеп гъоркьадаги хьвадарав, цинги заман-заманасан какги тарав, кӀалги тарав, доб хӀукуматалъул закалка цӀикӀкӀун щваравха, гьанже-гьанжеги цо мехтулев, мехтараб мехалъ гьанжеги какги баларев, гъодиналги камуларелъулха хварал чагӀи. Гьанже дида лъан рукӀунаха гъов, батӀалъи гьаниса вукӀа, гъоваса вукӀа гъов, жамагӀаталъул чагӀи ругелъулха нилъ. Гъос как толеб букӀараблъиги лъала, цинги кӀал кколеб букӀинчӀеблъиги лъала. Дица гьанже абула гъол чагӀазда васият босун бачӀайилан абун. Гьаб черхалда сири бала цо-цо мехалъха, васият гьечӀин абураб мехалъ. Цо-цозул бачӀуна васият босун. Гьанже гъоб босун бачӀараб мехалъ, тӀаса гъоркье дица гъол пунктал цӀалула гъоба щиб-щиб хъван бугеб, щиб-щиб хъван бугебха. Гьеб пункталда батуларо бищун дие къваригӀараб жо. Ва бищун дие къваригӀараб жоги буго, гьав чиясул гъоба букӀунаро указать гьабун бихьизабунха. Жиндир кигӀан налъи бугеб Аллагьасда цебе, чан кӀал бецӀизе бугеб, чан как бецӀизе бугеб, закат букӀанищ, хӀаж тӀалъун букӀанищ, яги цинги гӀадамазе налъи кьезе бугищ, гьеб жо букӀунаро гъоба хъван. ЛъикӀ буго, гьанже хъван батичӀеб мехалъ абула, рачӀинарула лъимал, вас ахӀула аскӀове, инсуца щибниги абун букӀанищ, рецӀизе ругел каказул кӀалазулел абун. АбичӀин абула васасги. ЛъикӀ буго, аха, эбелалда аскӀове а, хварасул чӀужуялъухъе а. Гьикъе долда, долданиги щибниги жо абун букӀанищин абун. БукӀинчӀин абула, долъги бачӀуна хабар. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, цӀакъ серьёзный жо буго. ЦӀакъ цӀодорлъизе ккараб бакӀ буго гьеб бакӀ. Дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб гурого, лъиданиги лъазеги лъачӀого, тӀад налъабигун, ахираталде ин, гьеб буго хӀинкъизе ккараб жо. Нужеца пикру гьабе, хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кьучӀаб. ГӀузруги гьечӀого, бачӀого тараб, бецӀизеги бецӀичӀеб как бугонани, Аллагьги тӀаса лъугьинчӀонани, гьев чияс цохӀо какихъ базе бугила жужахӀалъуб 70 сон, 70 сон. Гьелдалъун дие абизе бокьараб жо, тӀоцебесеб иргаялда васият батичӀонани, батӀалъи гьечӀо гьал чӀахӀиял гӀолохъаби, батӀалъи гьечӀо васият хъвай. Гьеб васияталъул тема отдельная тема буго, гьеб нилъер бицанани халалъила. Цинги жакъад хъвалез дудаго лъалеб батичӀонани, имамасда аскӀове а, цинги жиб-жиб тухумалъул гӀадин камун гьечӀо нилъер жакъад цӀарал гӀолохъаби, гьезда аскӀоре ун, хъван тӀубазабун те гъолъул иш, цо дуего рекӀее букӀунеб парахат бихьила дуда. Васият хъвараб мехалъ жив холевин кколев чиясда гьеб жо киса босараб гӀантаб жо. Васият хъвай. КӀиабилеб иргаялда васияталда бихьизабе, цебехун бицухъе дур бугеб налъи. Дир гьадигӀанасеб какги хутӀун буго бецӀизе, гьадигӀанасеб кӀалги хутӀун буго дир бецӀизе. Хъвана гъоба, къалмица хъвай гъоба гъоб. БецӀана гъоб цо къоялъ, лъагӀелалдасан бугониги тӀаде ваккана цӀидасан гъоб васияталде. БецӀараб жо нахъеги бацӀцӀун гъобасан цӀидаса хъвай, гьанже гьаб хутӀана абун. Гьеле гьеб мехалъ ракӀалда гьечӀого сутухълъого хвел бачӀанани, гьеб мехалъ лъан букӀунаха дур бецӀизе бугеб жо. Дуда гурхӀарал, мун вокьарав дур гьудул-гьалмагълъиялъ, лъималаз тадбир гьабун, рес букӀуна гьеб жо бецӀизе. Гьанже гъоба хъвалеб гьечӀонани, бищун дагьабниги цо абун теха лъималазда, васасда абе. Гьанже васасда чӀужуялда абизе цо нич букӀуна цо-цоязулха. БукӀуна жиндир ургъел бикьулев гӀумруялъ цадахъ вукӀарав гьудул-гьалмагъ, гьесданиги абун те жиндир гьабги-гьабги хӀакъ буго Аллагьас цебе. Нагагьса дие дун цеве кканани, дуца гьалъие гӀамал гьабила абун, гьеб гӀаги абиха, гьебги ккола васият. Цинги гьеб букӀана, хириял диналъул вацал, абизе бокьараб жо.